om a. Tua ahih manin ah a Lai Siangtho pen Lai Siangtho tawh siangtaka i et ding thupi. Lawmte khat in hong dong a, ahih kei leh khat pen a gen zo in ah hih pen limtakin ah i sianpiak theih dongin ah tuni-in zong limtak ngai lehang thupha ngah ding hi hang cih hong gen nuam ing. Hebrew a lian 6 a neu 4 panin ah 8na sung i muh leh i vekpi in ah simkhawm ni maw. Khat pan sim zaw mai ni, kician zaw in ci. I mu kim ciat hiam leh? Tua ahih manin Khrist thu a kipatcilna lelte nusia in, a thuthuk zawte ngaihsutin nei ni. Bangmah in a kimang lo nasepnate nusiat ding Pasian upna thu, tuiphumna le khutngakna thu, misite thawhkikna le tawntung gimthuakna cih thute gen pasansan nawn kei ni. Eite in mainawt ni. Pasian in hong thukimpih ahih nak leh i mainawt ding ahi hi. A tawpkik khinsate a kisikkik nadingin kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin, vantung nopna ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, Pasian thu a hoihna phawk khinin, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, amaute a tawpkik le amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa thatkikin a zumhuai dingin a pholak kikkik suak uh ahih manin, a kisik theih nading uh lampi om nawn lo hi. A tungah a kia guah tuite hupin a kikhawhsak mite adingin a kimang thei kungte a khangsak leitang pen Pasian in thupha a pia hi. Ahi zongin tua leitang in lingkung le sialtal lingkungte hong posak leh Pasian in samsia in mei tawh kihaltum ding hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah i tanciat ding Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih tungtawnin ah thu um mi tampi takin ah gupkhiatna kitan thei cih lamin ah na la in ah kinialna hi taleh, thu tampi ah hih kisiksan in ah kibulphuh hi. Ahi zongin ah tuni-in a ban a banin ah malsuk ni in ah, a masa penpen in i tel ding ah hih lai mun ah ei Zolai ah pen bangci dia a kammal lian om lo khat pen impossible cih kammal khat na om lo e maw. Ei a bel gentehna in ah pai thei lo, ahih kei leh pai zo lo cih lam bek na kilang, piang thei lo cih bek kilang in, ahi zongin ah impossible i khiatna pen piang thei ngiat lo cih maw. Piang thei lo, ahi na leh ei mi mawkmawkte i pauna mun ah a hamsa lua thute zong pen en khat veivei impossible ci-a i zat hun om ahi ve. Ahi na leh piang thei kenteh, tua pen a haksat mahmah ciangin ah piang thei kenteh cih kammal zang hi ve. Ahi hangah Pasian kammal sungah impossible ci-a piang thei lo a cihte pen a piang thei lo taktak thute a genna hi lam a tel dingin a masa in Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Hi in tua impossible tawh kisai in ah Hebrew sungah a genna nam thum a masa in ah en nuam hi hang. A piang thei ngiat lo thu a genna nam thum maw. Hi in ah Hebrew a lian 10 a neu 4na sung tua i simna, 10, tua a masa pen ah Hebrew 6:4na hi in ah. Hih lai mun ah bang na gen hiam cih leh, "For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost." Hi in hih khuavak ah khatvei, hih khuavak zong ciam kha ngei, vantung letsongte zong ciam kha ngei, Kha Siangtho i vangliatna zong sin kha ngei, hi napi in a nungtolh kikte adingin ah kisik nading pen bangci impossible ci-in ah a piang thei ngiat lo thu khat na gen ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian kammal in ah piang thei lo a cih leh a piang thei lo takpi thu hi in ah a haksa thu a na gen hi lo hi. A piang thei ngiat lo thu a gen ahi ve. Amen. Tua ahih manin impossible cih i lungtang sungah tua koih masa leng ut hi hang. Tua ciangin ah Hebrew a lian 10 a neu 4na sungah zong, Hebrew a lian 10 a neu 4na sungah zong impossible cih kammal khat na zang in ah, tua lai munah bang thu na gen hiam cih leh, "Because it is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins." Bawngsi, keelsi, tuunosi te in ah ci ve. Mawhnate a lakkhiat ding pen a piang thei ngiat lo thu hi ci maw. Hih tek munah zong a piang thei lo. Tua ciangah Pasian kammal inah impossible a cih leh a piang thei ngiat lo thu inah a hamsa thu a genna na hi vet lo maw. A piang thei ngiat lo thu a na genna thu a masan tel ding hi hang. Kelsi, ganhing site inah mawhna peuhmah a sawpsiang ding pen impossible, a piang thei ngiat lo, sawpsiang zo vet lo. Tua ciang a thumna koi teng kimu hiam cih leh, Hebrew a lian 11, a neu 6-na sungah. Hebrew a lian 11, a neu 6-na sungah. And without faith it is impossible. Upna lo peuhmah tawh bang ci ta, Pasian lungdam nading pen a piang thei ngiat lo cih ciangah lamdang om vet lo cihna thu a genna maw. A masa inah impossible cih khiatna pen a masa inah telsak nuam ing. Bang hiam cih leh, dena a genna munah khuavak sungah tung ngei, ciamkha ngei, vantung letsongte zong ciamkha ngei, Kha Siangtho i vangliatnate ciamkha ngei napi in, a zonah tua pa inah a nung leh kik a ahih leh ci ve maw. A kileh kik a ahih leh, a tolh kik a ahih leh, tua pa adinginah ci ve, a kisik kik nading pen impossible ci ve. Tua ciang a piang thei ngiat lo thu a na genna maw. Upna lo peuhmah tawh Pasian kilungdamsak thei ngiat lo, impossible. Ok, tua ciangah a nihna bang thu gen nuam hiam cih leh, hih dena Hebrew a lian 6-na sunga a kipatcilna bang kammal na zang hiam cih leh, therefore, mata, tua ahih manin, ei pau na lo hiam kholo en pak dih ni. A om mai. Tua ahih manin ci ve, Khrist thu a kipatcilna lelte nusia in maw. Tua ahih manin Khrist thu a kipatcilna lelte ci ve. A Mang lai-ah the elementary of this world, ahih kei leh the law of elementary cihna. Elementary cih pen bang hi ta guai? Sangkahna bang a kizang hi ta? Bang tan pawl ahi siam ung? Mulatan maw, mulatan. Mulatante a cihna hi inah. Tua ciangah, hih tengah zong Khrist thu a kipatcilna elementary cihna, tua ABC. Na Khristian nuntakna sungah ABC ci-a, naupangte na lai a sin ciangah, a neu penpen ABC pan a kipatna thu a bulte a na genna hi inah. Tuate nusia in ci ve maw. Perfection lamah paito ni ci ve. Hi in tua ahih manin a masa i tel dingah, hih Hebrew laikhak a kiat cianginah, Lai Siangtho i sim cianginah, hih Lai Siangtho inah kuate tungah thu a gen hi a cih thu i telna inah i simna in siangsak ding ahi ve. Amen. A masa inah Hebrew mite, mataw, tua ciangah pawlkhat bel thu um mi zong na om, tua ciangah thu umte laka thu um banga a gamta thu um lo Jew minamte zong na om a. Tua ahih maninah hih Hebrew laikhak sungah a kiat dan thute i tel ding a masa inah deih hi hang. Hi, ahi dan lian i sim lehang pen bang kimu hiam cih leh, ahi hangin ken, na khawl lo. Hih Khazih thu a kipatcilna cih thute zong i tel ding deih masa hang maw. Hi a nuai-ah tua Khazih thu kipatcilna cih thute a na genna kimu inah, gentehna inah a Mang lai-ah elementary a cih thu tawh kisai inah, ei pau ah bang ci-in na gen hiam cih leh, Galati a lian 4 a neu 8-na sungah bangci bang na gen hiam cih leh, Khazih thu zui lo mite tangthu le leitung thungek ci-in ah na gen ahi ve maw. Tena Hebrew a lian 6 a neu 1-na sunga Khazih thu a kipatcilna a cih, elementary a cihte pen ei Zopau ah leitung thungek ci-in ah na gen a, Kawl lai-ah lawki tayanu ci-in ah, lawki tayanu a gen ciangah bang a na gen hiam cih leh thukham thute a na gen ahi ve maw. Tua ciangah Kolose a lian 2 a neu 20-na panin ah 21-na sung tua thu mah na gen in ah, note in leitung thungek pan ci maw. Leitung thungek a cih leh khiatna bang hi ta? Thukham, nidanga Moses i thukham zuihna khempeuh pen leitung thungek na ci ve. Nidang hun lai-ah biakpiakna Moses i ceremonial law ci-in ah sisan bua a biakpiaknate hi ta leh, tua sungah a thu a kizuihna khempeuh pen Paul in ah bang a na gente hi ta, leitung thungek, naupangte nek, maw taw, naupang note a kilh cih leh ABC kilh banga leitung thungekte ci-in ah a Lai Siangtho sungah na kimukhia hi. Note in leitung thungek pan Khazih tawh na sikhawm uh ahih leh, bang hangin tua leitungah a om lai bangin na gamta uh hiam? Khatvei zatna tawh a muat pak thei nate ahi mihing ngeina banga kihilhna ci-a Moses i thukham thuhilhnate mah le kikhalna lel ahi, len kei in, ciam kei in, lawng kei in ci-a leitung thungekte bang hangin ah zuihsa in ah nungta lai na hi uh hiam ci-in ah na gen hi. Tua nate khempeuh zatna hangin muat nading a piang hi. Galati 6 sung zong, ci le sa tawh khai, ci le sa khaici tute in ah muatna a gah at ding hi cih ciangah pen thukham zuihna tawh a nungta mite nuntakna pen bangmah kimanna om lo, muat nading a piang ding hi ci. Tua bang ngeina in utthu biakna, lungkiniamsakna, pumpi bawlsiatna tawh kipawl pilna a nei bangin a om hangin ci ve. Pumpi deihna zuih loh nading, kham nadingin a kimanna khat beek a om kei hi. Leitung thungek a cihte a nuai-ah na gensuk lai-in ah bangteng kimu hiam cih leh, Hebrew a lian 6 a neu 2-na a tungah pen, tua ahih manin Khristu a kipat ci-in ah leitung thungekte nusia in a picing zaw ah i kalsuan to ding hi ci maw. Tua picinna pen bangte hiam cih leh, na man nihna gen in ah, bangmah in a kimang lo nasepnate nusiat ding maw. A Mang lai-ah repentance cihte pawl. Tua ciangin ah, faith toward God, Pasian upna thu, a thumna, tuiphumna, le tua ciangin ah khutngakna thu, tua ciangin ah misite thawhkikna le tawntung gimthuakna cih thute gen phasansan nawn kei ni. Tuate pen Khazih sungah pen bang hi ta, elementary ci-in ah ABC, thukham sunga nuntaknate a na gen ahi ve maw. Hih tengah a dan in lian in sim leng pen tuiphumna cih ciangah thu um mi khat i a kiphumnate a sak a ding hi hang. Hih lai munah a ki-atte tuate na hi lo zaw in ah, Paul hih Lai Siangtho atpa i a gen bang a gen hiam cih leh, gentehna in ah, amau i baptism a cih ciangah pawlkhat translation te ah kisiansuahna ci-in a gen ahi maw. Kisiansuahna ci-a Moses i ceremonial law tawh kizui a, gentehna in ah siampite khawng biakbuk sung a lut ma-in ah amau le amau ganhing a thah ciang a sisan bangteng khempeuh tua biakbuk konga tui bempi sungah tui tawh kisawp phot a kisiansuahnate a na gen hi a. Tua ciangin ah khutngakna cih ciangah bang hiam cih leh, tuu keel bawngte tawh biakpiakna a bawl ma un ah siampipa in sit in, tua biakpiakna ding a kizang tuu keel bawngte mawh bang lo a, a siangtho a Pasian a san leh, tua keelte tungah mawh neipa in ah a khut ngasak ahi ve maw. Tua ciangah lettin cin khutngakna cih tuate pen bang hi ta, thuciam lui hun sunga gan tawh biakpiakna khutngaknate a gen a na hi hi. Tua ciangin ah resurrection ci-in ah misite thawhkikna. Hih pen Jesu hun lai pek a kipanin ah thuciam lui sung a sim uh ciangin ah Jew minamte hi ta leh, Farisai biakna makaite hi ta leh, amau sungah zong nam nih na om hi. Thawhkikna a um le thawhkikna a om lo nam nih na om ahi ve. Tua ciangah hih Jesu in ah zong hihte mah ahi, Pasian kammal in ah tua hun lai-a Jew minamte in zong misite thawhkikna tawh kinialna thu zong a gen kikkik na hi a. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, thukhenna cihte a kipanin ah tua thute khempeuh ci ve. Tuate pen elementary te hi maw. Jesu sunga thu kipatcilna leitung thungekte ahih manin tuate nusia in ci ve. Tuate lakah biakpiakna pia nawn loin, gansi khawng suangsuang nawn loin, gante tungah khutngakna khawngte kihilhhilh nawn loin, tun pen a taktak ahi Jesu hong tungta ahih manin perfection ahi Khazih i sepna sungah lutsuk ni a ci ta hi ve. Amen. Tua ciang hihte pen thu umsa mite a na gen na hi lo zawh in ah, amau Jew minamte pen kum 1500 val bang ganhing tawh biakpiakna sungah gansi tawh biakpiakna pen kumsim kumsim a a muhdet a zatdet thu ahih manin a ngeina mah bangin ah amau pen a zongsang mahmah, a si a sa sungah kheng ngiatin kum khat a khatvei sisan a buak kei leh a mawhna a mai thei lo dingin ah a lungtang sungah kip lua ahih manin ah hih Pasian kammal atpa in ah Tuate pen Jesu hong tun ma-a leitung thungek limlah nadinga hong kizang bek hi in ah ci maw. A kammal khat sim pak lai ni leh, Kolose a lian 2na sung. Kolose a lian 2. A neu 16 le 17na simkhawm ni. Kolose a lian 2 a neu 16 le 17. Tua ahih manin an nek tuidawn, biakna pawite, khadet pawi le Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un. Hihte pen mailamah a hong piang ding nate lim, maw, shadow, lim hi lel a, ahi zongin tu-in a taktak ahi Jesu Khrist hong om ta hi. Halleluiah. Tua ciangin den ah gan tawh biakpiakna, gentehna hih bang tuu ci leng, tuu kisit in ah, a mawh ban loh lam kitel ciangin ah, a tungah khut kingan mawhna khempeuh kisuan. Hih pen Jesu Khrist ii a limlahna bek hi ci ve maw. Tun pen a tuu kisam nawn kei, bang hang? A taktak ahi Jesu Khrist hong tung ta ahih manin, tua thuciam lui hun sunga leitung thungekte nusia ni a ci ve den ah Hebru 6 sungah. Amen. Jesu Khrist ii sisan buakna le a gupkhiatna a tel nai lo a, a sang thei nai lo a, ganhing tawh biakpiaknate bek a zongsang Jew minamte, Hebrute a genna na hi in ah, piangthaksa mite na hi nai lo maw. Tua ciangin a Lai Siangtho i sim ciangin tang khat bek tawh i ut a deihkaih thei lo. A vekpi a sim lehang a khiatna kitel pan a, context maw, tua pen a thupi mahmah hi in ah. Den ah Sabbath-te cih khawng, tua ciangin ah biakna khadet ni pawi cihte, a tuamtuam meihal biakpiakna cihte pawl, anlum biakpiakna cih a kipan in ah, tua teng khempeuh pen a lim bek hi ci maw, a limlahna bek hi in ah, tun a taktak hong tung ta ahih manin ah, a taktak ah picinna hi Jesu Khazih sungah tun i pai kul ta hi. Gupkhiatna sung i pai kul ta hi a ci ve. Amen. Tua gan tawh biakpiaknate, sisan tak a biakpiaknate in ah, sisan in ah mawhna maisak zo lo in ah, i mawhna pen hong siangsak zo lo hi. Tuate pen a limlahna bek hi. Tun a taktak ahi Jesu Khrist umin sang ding, tua sungah i lut ding kul hi. Khutngaknate pawlpawl gen kikkik ding hun hi nawn lo hi a ci ta hi ve maw. Tua ahih manin ah den ah a masa i tel ding ah, leitung thungek ahih kei leh Jesu Khazih sunga thu masa i cih bang hiam? Den ah kisikna kipan Pasian tungah upna. Amau pen bel thuciam lui hun ah Pasian upna pen lamdang sa lo ve. A Pasian bel tel. Ahi hangah a Jesu Khazih a san ding uh pen Jew minamte adingah a buainapi pen ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh Pa Pasian Jehovah bel thei. Ahi hangah a Jesu hong pai ciangin sang lo lua kisa a thah liangna uh pen tua ahi ve. Amau pen Jesu Khazih pen na tel lo. Ahi zongin ah Jesu in bang ci ta? Tunin kei hong mute in ah Pasian mu hi. Pasian in kei sungah tengin, kei tungtawnin aman a gen nop thute genin, tua ahih manin ka gen thute, keima gen nop thu bek hi lo, Pasian gen thute a gen ka hi. Topa hong sep nopsaknate a sem ka hi hi. Kei le Pa in ah pumkhat ka hi uh ci-in ah, amah Pasian ahihna thu kipholak in ah, Messiah ahihna thu kipulak napi in, ahi zongin ah Jew minamte ading a hamsa mahmah thu in ah, Jesu pen Pasian a sanga a biak ding uh a hamsa pen tuni ciang dong mah tampi takin a um zo nai lo hi. Tua ahih manin ah, Pasian upna a cih ciangin, Pa Pasian upna cih a na genna hi in ah, amau pen Pasian upna bel lamdang sa lo, a um zong thei zong zahtak. Ahi hangah tuni Hebrew laikhak pan ah Pa Pasian upna tua pen a leitung thului in ah, ahi zong tun Pasian hihna khempeuh hong kilangsak Jesu Khrist hong pai a, Jesu in ah keima tawn loin, keima suang loin kuamah Pa kiang tung zo lo ding hi ci ahih manin ah, tun ei pen Pa kiang i tun nadinga a Jesu kiang picinna hi, Jesu sungah i lut kul ding hi ta hi, ci-a a na genna teng ahi ve. Amen. Tua ciangin ah tui tawh kisawpnate pawl hi nawn lo. Tua ciangin ah khutngaknate zong hi nawn lo. Tua ciangin ah den ah misite thawhna le thukhennate bek hi nawn lo in ah, tuni in ah Jesu Khazih ahi a taktak hong tung ta ahih manin, tua picinna lamah i kalsuan ding kul ta hi. Thu masate, ABC te nusia in ah, tun picinna ahi Jesu Khazih i up, i san a kul hi ci-a hih Lai Siangtho a genna thu i tel ding. A masa in ah mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Tua ciangin ah a neu 4 panin ah 8na sung en suk lai ni maw. Hebru a lian 6, a neu 4 panin ah 8na sung. Hih lai munah i Tedim Lai Siangtho bu sung panin ah tawmkhat sim nuam hi hang. A translation tawmkhat maw. 77 kum a a ki-at sung pan sim ding hi hang. I vekin i puakim hia? Ok, i puakim kei leh hehpih takin zui mai vo le. Bang hang hiam na cih uh leh, khatvei khuavakna tungin vantung hehpihna ciamin Kha Siangtho tawh kizom ngei Pasian thuhoih ahi zongin a nung ciangin a hong tung ding vangliatnate ahi zongin a ciap khit ciangin a tawpkikte ahi uh leh amaute ading Pasian Tapa singlamteh tungah thatkikin a simmawh uh ahih ciangin a nung ciangin kisik kik ding bawlthakna a tung zo kei uh hi. En hih lai munah i tel dingah a masa-in ah bang na gen hiam cih leh, khuavak khatvei tung khin ci maw. Khuavak khatvei khuavakna tungin, Manglai-ah enlighten cihna, tua pen bang hiam cih leh, hih gentehna-in ah enlighten cih ciangah Jesu kua hiam cih hilhcianna, a Jesu pen gumpa dingah hong pai ahihna thu enlighten cih ciangah amau khuavak sung a nungta cih gen nai lo maw. A kha mit uh Topa in ah vaksak, telna ciang khat nei cih a khiatna maw. Tua ciangin ah vantung hehpihna ciamkha in maw. Hih Manglai sungah taste the heavenly gift ci ve. Hih tengah ciamkha cih thu nih vei na gen. Pasian kammal ii hoihna zong ciamkha cih ciangah a ciam cihte pen a nei taktakte a gen nai lo-in ah a sinkha, a ciamkha maw taw. Gentehna thu mi tampi tak, gentehna Kawlte lakah zong gupkhiatna thu hoih gen ciangin ah Jesu na thei hiam cih leh, aw, ka neu lai-in ah ka lawmte in ah hong paipih in ah biakinn ah za ngei maw taw. Ahih kei leh Jesu hoihna za ngei, Jesu in cinate a damsak zawhna za ngei ci-a, tua pen ciap ngeina. Ahih kei leh amau ngiat mahmah zong cina thunget ding ci-a ki-ap in ah siate in thungetsak ciangah a dam ngei phial zong hi thei. Tua pen Pasian hoihna ciamkha ngei ahi nga, gupkhiatna ngahna hi lo maw. Hih vantung hehpihnate zong ciam ngei, Kha Siangtho tawh kizom ngei. Kha Siangtho pawlkhatte gentehna-in ah Saul zong pen bel kamsang hi lo napi-in ah, a zong tua kamsangte lakah a tun leh tua Kha Siangtho ama tungah tungin ah kamsanna tawh kipei bialbual kei pong ahi ve cih dan khawng maw. Tua ciang Kha Siangtho a ngah ci lo-in ah Kha Siangtho ciamkha ngei, Kha Siangtho ii vangliatna ciamkha ngei. Hong pai ding hun cih ciangah tu hun a, naksong nawkal hun a Pasian ii vangliatna, cina damsaknate, misi thawhkikna kipanin ah, mittawte khua muh ciang kipanin ah, tua hong pai ding hun a vangliatnate ciamkha napi-in ci hi maw. A taktak a pen Jesu pen kua hiam cih thei, gupkhiatna i cih bang hiam cih thei, a kha mit zong vak, zong ama kut-ah zong Pasian vangliatna ciamkha, Kha Siangtho lawhna hong ngah ngei napi-in, ahi zongin ah tua banga a nungtolh kik cih ciang koi tawh ciah kik ahi a, den-a i gen a masa elementary a ci, thukham, gan go a, gan si tak a, biakpiakna lamah a ciah kikte a genna hi zaw hi ve. Amen. Gupkhiatna ngah khat mawhna bawlin ah a tolh kik ci lo hi ve. A zenzen ah hih Lai Siangtho sungah gupkhiatna a ngahsa khat thu a gen hi leh, maw taw, impossible cih kammal kizang thei lo ding hi. Bang hang? Paunak a lian 24:16 sung na gen ahi ve. Ka midik ahih leh ci hi ve. Sagih vei a puk hang, a nungtolh hang ama ding bang ci ta? A puk hang a tawntungah ciah kik thei. Ahi na leh, ahi zong hih lai munah tua a nungtolh kik ci-a vantung hoihna ciamkha, Pasian kam hoihna ciamkha, Jesu kua hiam cih thei napi-a up nading dinmun ah Kha Siangtho in lamlak napi-in, nidang hun lai-a thukham tawh kizui-a biaknate sungah a ciah kikte mah a genna hi zaw hi ve. Amen. Gupkhiatna sangte hi lo-in ah, gupkhiatna a sang ding Kha Siangtho in hilh napi-in, mukhol napi-in, ahi zongin ah Jesu Khrist ii sisan le a taktak ahi Jesu nial a, tua thukham sungah a lehciah kik a, gan biakna mah, gan si mah tak kikkikna tawh tua a nungtolh kikte adingin ah ahih leh, tua pen Jesu pen mite mai-ah a a that kikkik pa, Jesu sihna pen a mawk napi a suaksak pa ahih manin, tua Jesu si a up kei ngeingei a ahih leh ci ve, tua mi adingin kisik nading peuhmah impossible a ci ve. Amen. Pasian tate ahih leh a piangthaksate a gen hi leh bel, a piangthaksate khatvei khial thei, zong pial thei. Ahi zongin ah Pasian tate adinga kisikna pen a tawntungah om den ahi ve, a piang thei den ahi ve. Halleluiah. Amen. Pasian tate ahih leh pen bel impossible cih kammal na zang lo ding hi. Ahi zongin hih lai munah tua bangah Jesu si kibuak khin napi in, mataw, Jesu hoihna zong za khin napi in, ahi zongin ah gansi mah suang teitei a, elementary leitung thungek lamah mah ciah kik a, thukham ngeina mah bang suang a, ama hoihna le gansi tawh gupkhiatna a ngah sawmte adingin ahih leh ci ve, ama adingin ah kisik nading le gupkhiatna a ngah nading peuhmah impossible ci-in ah Pasian kammal in ah siangtakin ah a na genna thu a tel ngiat dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangah hih Hebrew laikhakte i sim ciangin ah mun khat mun nih bek sim leng khatvei telkhialh nading thu om thei ve. Ahi zongin ah limtakin a pat pan a tawp dong a chapter bupin, ahih kei leh pawlkhatte bang a chapter ma nangawn a a ki-at thute tampi om ahih manin a vekpi-a i simkhop ciang bekin ah hih ama deihna taktak hong kilangkhia ding ahih manin ah hih Hebrew 6 in ah gupkhiatna a ngahsa mi khat gupkhiatna kitan thei cih lamah a na gen hi lo zaw a, hih sisan biakpiakna, gan sisan biakpiaknate sungah zongsanga kum sawt tampi a zang khin mite tungah lungdamna thu hong ton ciang, lungdamna thu za zong tel hi napi in zong Pasian vanglian zong mu khin kei napi in, ahi zongin ah tua gan biakpiakna, gansi mah suang teitei a, a ciah kik sawm a ahih leh tuate adingin bel gupkhiatna, mawhmai nading biakpiakna a dang peuhmah, Jesu si lo si a mai thei om lo ahih manin ah tua Jesu si a up kei a, a san kei leh ama adingin ah mawhmai nading peuhmah om nawn vet lo, a piang thei nawn lo hi cih thu a masa i tel ding deih masa hi hang. Tua ciang Hebrew sung mah a thu nihna, Hebrew a lian 10 sung zong tua dan khat mah na om in ah limtakin ah enkhawm leng ut hi hang. Hebrew a lian 10. A neu 25 panin a ensuk lai ni, 26 khawng pan. Hih thu zong mi tampi ten siksan in ah gupkhiatna a kitan thei cih lamin na la a, ahi zongin a Lai Siangtho limtak sim taktak lehang tua thu a gennopna nei lo zaw hi. Hebrew a lian 10, a neu 26 panin simkhawm ni maw. Bang hang hiam na cih uh leh, thuman i theih khit ciangin i deihna zui-in i mawh kik leh a nung ciangin mawhmaisak nading biakna a om kei ding hi. Dantatna thuak ding cih kihtakhuai a piang ding thu le thunial mite a siasak ding hehna meikuang bek a om lai hi. Moses thukham a nial mi in teci nih bang thum bang a om leh hehpihna ngah loin a si hi. Tua bang tham loin Pasian Tapa a khe tawh sik a, amah a siangthosak thuciamna si a siangtho lo ci-in ngaihsun a, thupha a pia Kha Siangtho a simmawh mi in bangzah a lianzaw dantatna a thuak ding na um uh hiam? Amen. Pawlkhat in ah hih kammal siksan in ah, bang hang hiam cih leh na cih uh leh, thuman i theih khit ciangin i deihna zui-in i mawh kik leh a nung ciangin mawhmaisak nading biakna a om kei ding hi, cih kammal khat lian siksan in ah thu kigen thei hi. Ahi zong tuni in ah siangtaka i tel dingah Hebrew a lian 10, a neu 1 panin ah 17na ciangah bang na gen hiam cih leh, thuciam lui hun lai-a mawhmaisakna thu na gen in, thuciam lui hun a gansi a kizatna thu na gen maw? In, gentehna in ah a neu 1na sungah bang, lam khat panin ci ve, thukham in a nung cianga hong piang ding thuhoihte lim, lim taktak hi loin maw, a lim bek hong lak ahih ciangin kum simin a kipia biaknate tawh a nai mite a kicingsak zo kei hi. Thukham sunga biakpiakna mah na gen ahi ve. Gansi tawh biakpiakna, kum khata khatvei mawhmaina lakna thute na gen. Tua khempeuh pen a taktak hi lo, a lim bek hi ci maw. A nihna, ahih kei leh ci ve. A bia mite in khatvei bekin a siangtho khit uh ciangin lungsim kisuanna om nawn lo ding ahih manin biakpiakna piak kikkik ding kisam nawn lo ding hi lo ahi hiam ci ve. Gansi tawh mawhna bang a siang thei zenzen leh ci ve. Khatvei a biakpiakna a piak khit nungsang khatvei sisan takna tawh a mawhna uh siangsuak hi zenzen leh ci ve. Kum sim kum sima mawhmaina lak kikkik kul nawn lo ding hi ci ahi ve. Amen. Tua pen bang hun ahi ta? Khatvei biakpiakna tawh a siang hi zen leh ci ve. Israel mite bangin ah kum sim kum sima Topa hong maisak in ci-a mawhmaina lak kikkik bangci kul nawn lo ding hi ci mawk ahi ve. Tun limtak ngaihsun vawleh a neu 10na sungah, a neu 10na sungah i lungsim ah koih dingah khatvei biakpiakna tawh i mawhna a siang hi peuhmah leh ci ve. Lai Siangtho limtak na gen. Khatvei biakpiakna tawh i mawhna a siang hi leh ci ve. Kum sim kum sima bang mawhmai nadinga biakpiakna piak kikkik, thum kikkik, lak kikkik kul nawn lo ding hi. Tua dingah tun Jesu in sem ta hi ve. Amen. A neu 10 nang zui vawleh. Tua deihna tawh Jesu Khazih pumpi khatvei biakna hangin eite in siangthona i ngah hi. Bangzah tawh ngai a, khatvei a kipiakna tawh eite bangci sianthona i ngah hi ci maw. Tua ciang 14na ang zui lai vawleh. Bang hang hiam na cih uh leh sianthona a ngah mite khatvei biakna tawh kicin tawntungna a hong ngahsak hi. Kicin tawntungna ci vawleh. Khatvei lai. Khatvei lai. Tawntung cih bang ei ta guaikhiatna. Tawntung eite bangci ta, khatvei biakpiakna a piakna tawh bangci kicing tawntung, a kicing tawntung. He has made perfect forever. Oh, ei pen perfect forever hi mawk hi. Kua mai-ah? Pasian mai-ah ahi ve. Halleluiah. Mite a puatham ciangtanna tawh perfect khang. Ahi zongin i sunga born again mithak ahih leh Pasian mai-ah tawntung, tawntunga a mawh bang lo, a perfect, a tawntunga a kicing mithak hi ngiat na hi ve. Halleluiah. Tua pen telsi taka i tel ngiat ding thupi maw. Hih a version dangah a hoih zaw khat ah a kiat nom laina, 14na khatvei zui lai vawleh. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. Halleluiah. Upna tawh pulak ne leng zui vawleh. Jesu sisan hangin Pasian mai-ah a tawntungin micingta ka hi hi. Mawh bang lo, kawk bang lo, Pasian tawh kibangin midikza a ngah ka hi hi. A tawntungah a kicing ka hi hi. Khutbetna Pasian pia ni. Halleluiah. Hih Hebrew a lian 10, a neu 10na le 14na sungah Pasian deihna bang Jesu Khrist gamta a, a tawntungin a kimang paisuak dingin ci ngiat maw. Ama pumpi biakna in khatvei a biakpiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang i hi hi. 14na a siang bek hi nawn lo. Tua mawhna pana a sianthosak mite ci lai, i mawhna a sian khit ciang bang hi lai? Khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuak, ahih kei leh tawntunga micing tak, perfect forever hi ngiat ahi ve. Hih pen Pasian kammal hi ci ahi ve. Amen. Tua cianga gupkhiatna na ngah khit ciang nang pen na a tawntunga a siangtho paisuak, a mawhmai paisuak, a tawntunga micing tak paisuak na hih manin, Dena a nuai-a a kigen thuman thutak theih khit cianga a mawh teiteite cih a genna na hi lo hi ve. Thuman thutak theih khit cianga cih bang ahi a, Jesu in singlamteh tung i mawhna teng sawp siang ci a, 1 pana 17 ciang bang pen, 17na bang na gen lai ta. Amaute mawhna le a gitlohna gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi. Mai kilkel bana Pasian in ah ciamteh nawn lo, phawk nawn lo ci a, 1 pana 17 ciang bang nasiataka gen khin ahi ve. Tua teng pen bang ahi ta? Thuman thutak ahi ve. Halleluiah. Tua teng thuman thutak thei khin napi a ci ve. A mawh teiteite cih cianga gansi tawh biakpiakna lama a lehtaite a genna ahi ve. Koi lai munah kilang phadiak hiam cih leh mun khat simkhawm lai ni maw. Tua banga thuman thutak theih khit cianga mawhna a bawl hamtang a cih cianga thu um mite a genna na hi loin, 29na kuate hiam cih thu na gen ahi ve. Limtang zui ve leh. Tua bang ahih leh Pasian Tapa a simmawh. Hih pen Jesu sihna thu a tunga 1 pana 17, Jesu in i mawhna khempeuh maisak khin, Topan ciamteh nawn lo, hong siangtho paisuaksak khin, midika hong kiciamteh cih thuman thutak teng thei khin napi-in ci ve. Tua Pasian Tapa a simmawh maw. Tua ciangin a nihna hong zui lai ve leh, mawhna a hong maisak Pasian thuciamna sisan a thudon lo. A tunga a gen tuate ve. A mawhna a mai thei lote kuate hi a? Thuman thutak theih khit cianga mawhna i bawl hamtang ding cih cianga thu um mite a genna na hi loin, Hebrew mite na amau Jesu sisan zah, Jesu mawhmaisakna thei napi-in, ahi zongin ah tua Pasian Tapa simmawh maw. Tua ciangin ah mawhna a maisak Pasian thuciamna sisan thudon lo. Tua Jesu sisan um keng, gansi mah muang zaw ing ci a, tua thuciam lui sungah a paikik teiteite a genna hi ve. Tua ciang thumna hong zui lai ve leh, Pasian hehpihna a hong puak Kha Siangtho a hehsakte. Hih thu thum na gen ahi ve maw. Tua ciang tuate adingin bangci, a mawhna a mai nadinga biakpiakna a dang om nawn lo hi ci mawk ahi ve. Tua ciang pawlkhat in zong Kha Siangtho mawhsak cih thu zong tawm i tel ding thupi maw. Hi in ah tua Kha Siangtho a mawhsakte mawhna kimaisak lo ding hi ci Pasian kammal khat na om ngei ve Mate sungah. Tua a genna pen bang pan hong paisuk hiam cih leh, Jesu in ah dawi a hawlkhiat ciangin ah tua biakna makaite in ah bang gen ahi ta? Aw, hih pa dawi hawlkhiatna pen Beelzebub ahi, dawi kungpu vangliatna suanga, dawi a muanga, dawi min tawh a hawlkhia hi ci ciang Jesu in bang ci? Dawi le dawi ahi banga kihawlkhia ding ci mawk ahi ve. Amen. I pawlte banga mawk hawlkhiat ding, amau le amau kihawlkhia mawk le a gam uh bangci bang kilam ding hiam ci ve maw. Tua ciangah Jesu in ah Kha Siangtho vangliatna tawh, Sawltak 7 sungah bang ci ta? Pasian in ah tua Pasian tapa Nazareth khuami Jesu Kha Siangtho sathau nilhna tawh, sathau nilh in ah na lamdang tampi a bawl theih nadingin vangliatna pia hi ci maw. Tua ciang Jesu in ah cinate a damsakna, dawi a hawlkhiatna khempeuh pen bang tungtawn ahi ta? Pasian i Kha Siangtho sathau nilhna le a sunga Kha Siangtho vangliatna tawh a hawlkhia hi in ah, ahi zongin ah tua mite in bang mawhsak uh hiam? Dawi suanga a hawlkhia ci ciangah tua pen Kha Siangtho mawhna a Jesu in na ciamteh hi ve maw. Tua ciangah Jesu pen ama nasep pen hih Pasian vangliatna dawi hawlkhiatna hi in ah, tua ciangah tu-in ah Kha Siangtho nasepna pen Jesu Khazih kua hiam cih lungdamna thu mite tel theih dinga, kha mit vaksak dinga, hehpihna sung a kai dinga Kha Siangtho pen huhpa ding hong pai hi napi-in, tua Kha Siangtho in ah khuavak lak kei napi in ah a nialte pen Kha Siangtho a mawhsakte hi a. Amen. Jesu um lohna tawh a nialte Kha Siangtho a nial hi a, tuate adingin ah mawhmaina om lo cihna thu ahihna i tel ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah Hebrew a lian 10, a neu 26na in ah pawlkhat in ah hih thu siksan in ah gupkhiatna ngahsa mite, ahih kei leh thu um mite in ah gupkhiatna i ngah khit ciangah i mawh teitei leh ci-in ah tuate ading gupkhiatna tan thei cih thu lamin ah na gen a. Tua banga a tan papai leh ei pawlkhat mahmah nei nawn lo ding hi hang. Amen. Ahi zong tua banga thuman thutak theih khit cianga mawhna a bawl hamtang i cihte kuate hiam cih leh, a neu 29 sunga Topa, Tapa, Pasian Tapa a simmawh. Jesu pen Pasian ta hi. Vantung pana Pasian sawl hi. Ci le sa banga mihingah hong piang hi. i mawhna tangah singlamteh tungah si hi. A sisan tawh i mawhna sawp siang hi. Sihna pana tho hi cih um lo a a sangte pen kuate? Tapa a simmawh mite ahi uh hi. A nihna, mawhna a hong maisak, Pasian thuciamna sisan a thudon lo mite cinah, a kuate cih pen na gen tangtang ahi ve maw. Tua cianga Jesu si na up kei leh nang a dinga mawhmai nading biakpiakna a dang peuhmah om nawn lo hi. Bang hang? I mawhna hong maisak thei pen Jesu Khazih sisan bek ahi hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin a nuai lamah simsuk lai lehang. Hebrew a lian 10 a neu 39na sung khawngah, 38na, ka midikin upna tawh a nungta ding hi. A nungkin le ka lungsim in tua mi hangin lungdamna a nei kei hi, ci-in Pasian in thu a pia hi. 39, eite i hih leh ci ve maw. A tungah a gente kua hi a? Pasian Tapa a simmawhte, tua ciangin a nihna bang kuate? Mawhna a hong maisak Pasian thuciamna sisan a thudon lo. Nambat thumna, Pasian hehpihna a hong puak Kha Siangtho a hehsakte. Tuate na gen inah, ahi zong a tawpna tuate a dinah mawhmai nading thu a dang om nawn lo hi. Ahi zongin 39na sungah, ahi hangin ci ve, eite i hih leh cih kuate hi a tun? Khazih a umsa mite a gen hi ta hi ve. Amen. Eite i hih leh ci, hih lai munah group nihte na gen ahi ve. A tungah pen Pasian Tapa a simmawhte, tua ciangin thuciamna sisan a don lote, a um lote, Kha Siangtho a nial mite cinah tuate dinah mawhmai nading peuhmah om nawn lo. Ahi zong eite ci ciang tun thu um mite a gen inah, eite i hih leh ci ve, kisiatna tung dingin a nungkin mite lakah i om kei hi. Halleluiah. Gupkhiatna a ngah upna a nei mite lakah i om hi. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah Hebrew a lian 6na sung hi ta leh, Hebrew a lian 10na sunga thute hi ta leh tuninah telkhial loin na ngahsa gupkhiatna khamuang ngiatin. Halleluiah. Tunin kizopna khempeuh ah khamuanna a om kei leh kizopna khangcing thei lo hi. Nupa kawm kikal zong kimuang kei den kei leng nuam het lo ding hi ve. Lawmta kikal ah zong seppih lawm le gualte kimuang den kei, kimuang lo inah thu kisit den kei leng tua kizopna pen piang thei lo ding hi. Pasian tawh kizopna zong pen khamuanna i neih kei leh, Pasian kamciamte i muan kei leh, Pasian tawh kizopna khangcing thei lo hi. Tua ahih maninah hih Lai Siangtho thute limtak tel sianginah Jesu sisan pen a muanhuai penpen i amah khanpi ahi hi. Halleluiah. Tawntungah a kipkho thuciamna a neite hi hang. Pasian mai-ah a tawntungah a mawhmaite hi hang. Pasian mai-ah a tawntungah micing takte hi ngiat hi hang. Jesu si hanga midikte hi hang. Amen. Pasian tate hi ngiat hi maninah tua tungah dingkip inla, hih bangin i lungsim hong nawngkaisak thei thu tuamtuamte lau nawn lo inah, upna le hansanna tawh Pasian inah ama kiang i zuat ngiat ding hong deih Topa hi hi. Tua ciangah Hebrew 4 sung, Hebrew a tamzaw pen bang ahi ta, Pasian kiang zuat theihna thu a na gen ahi ve maw. Tua ciang nidanga biakbuk sungah a dei thumna khawnga a kilut theih lohna mun, a siangtho pen mun pen tun Jesu si inah sawp siangin kidalna kilakhia ahih manin, Hebrew a lian 4 a neu 16na sungah tun ama hehpihna tokhom mai-ah hangsan takin ci ngiat ahi ve. Hangsan takin ci maw. Pasian kiang a zuan thei teitei maninah hangsan takinah Pasian tokhomah va zuan ni, va pai ni, kikhaktanna om nawn lo, khamuang ngiat un, na khamuanna khahsuah kei un ci-a a thanem a lungkia bawlsiatna a thuak Hebrew te zong thapiakna hi kawma, tunin nang le kei zong pawlkhatte ni khat thu in van kah zel, hell tuak zel na om uh leh tunin khamuang ngiat ta un. Halleluiah. Nipi ni khawng kah ding mah kang lulut zel, Monday pana Friday la hell sung kibungbu lama a kang suk pawl. Tunin na gupkhiatna pen muanhuai ngiat hi. Na kitel nai kei leh tuninah Jesu Khazih gumpa lam pan na san nak leh tawntungah ama khan gupkhiatna a ngah hi teh. Amen. Tawntungah na mawhmai ngiat, Topan ciamteh nawn lo, a mi siangtho hong ciamteh, a midikah hong ciamteh. Amen. Eite i hih leh kisiat nading, kisiatna tung dingin a nungkin mite lakah i om kei hi. Gupkhiatna a ngah upna a nei mite i hi hi. Halleluiah. I vekpi inah thu ngen inah i nuntakna khatvei kiam ni. Halleluiah. Vanglian Topa, lungdam ung. Tuninah na kammal tungtawninah na tate thang pia inla, teltheihna kha miteng vaksak inla, nong piak gupkhiatna sungah khamuang ngiatin, nong piak gupkhiatna sung khamuang in ah, nangma tokhom mai-ah hangsan taka Topa lunghiatna om lo in ah, nangma kiangah a zuan, hehpihna tokhom mai-ah a zuan na tate hong hisak ngiat lai ta in. Tuni in ah Topa, maitom ah a kituam tuni in ah launa teng vengmang ta hen. Telkhialhna teng vengmang ta hen. A thakin khamuanna ngiat om den tawntung ta hen. Na kammalte siangtaka na Kha Siangtho in hong lak lai ta in. Topa, na sisan hangin lungdam ung. Tawntunga mawhmaite le tawntunga micingtak hong suaksak Pasian Tapa Jesu Khrist sungah lungdamna thu kong ko hi. Ka nuntakna khempeuh na khut sung apin Jesu min tawh thu ngen kiam Topa ka Pasian aw. Amen. Mimal kim Topa'n thupha pia kim ciat ta hen.